Sure Rum Mekke'de nazil bo'lgan 60 oyat. Bismillahirrahmanirrahim. Eng shafqatlik, eng mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Alif Lam Mim. Alif Lam Mim. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. Rumluqlar yaqin bir joyda yengildi. Ular yengilgandan keyin bir qancha yil ichida yengidi. O'tganki va keyinki hamma ish Allohning boshqarishidadir. Bu kunda mu'minlar Allohning bergan yordam bilan xushal bo'ladi. Allah xohlagan kishiga yordam berdi. Allah mutlaq g'olibdir. Mu'minlarga eng mehribondir. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Allah ularni mutlaq g'olib qiladiganligini va'da qildi. Allah va'dasiga xiloflik qilmaydi. Lekin kishilarning to'lisi buni bilmaydi. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. Ular hayatı dünyanın tashqi ko'rinishini biladi. Ular ahiretden, yani ahiret ishida o'ylanishdan ve ahiret için ishlashdan g'aflatdadir. أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون. Ular aqibetining qandoq bo'ladiganligini bilishleri uchun o'zlari ustida fikr yurgizmamdi. Allah osmonlarni, zaminni va ularning orasidagi yulduz qatorliq narsalarni faqat haq va muayyan vaqtli qilib yaratdi. Shak shubhisizki nurg'un kishilar Rabbiga muloqot bo'lishni, qayta terildiganligini, qilgan amaliga yarasha mukofotlanadiganligini yoki jazolanadiganligini inkor qilg'uchidir. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Ular yeryüzüde kezip, özlerinden ilgiri ötkenlerinin akıbetinin qandoq bo'lganligini kuzatmadimi? Ular, yani ötkenler, kuvvette bulardan güçlük idi. Ular ziraat terishda, imorat selishda bulardan üstün idi. Ularga peygamberleri mucizlarni ilib keldi. Ular mucizlarni inkar qildi. Allah ularga zulm qilmadi. Yani Allah ularni günahsız halak qilgani yo'q. Lekin ular o'zlari kufri sabablik va payg'ambarlarning mo'jizalarini inkor qilganliklari uchun o'zlariga zulm qildi.
Shuning bilan ular halok bo'lishga tegishli bo'ldi. ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون. Ondan yaman ish qilganlarning oqibati eng yomon bo'ladi. Chunki ular Allah'ın ayetlerini inkar qilgan ve mesxir qilgan kishilardir. Allahu yebda'ul halqa thumma yu'iduhu thumma ilayhi turja'un. Allah məxluqatni dəslabda yo'qdan bar qildi. Ondan uni o'lgandan keyin terildirdi. Ondan Allah'ın dergahiga hisob uchun qaytirilsizlar. وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ يُبْلِسُ الْمُجْرِمُونَ. Qiyomat qoyim bo'lgan kunda gunohkorlar umidsizlanib ketadi. وَلَمْ يَكُنْ لَهُم مِّن شُرَكَائِهِمْ شُفَعَاءُ وَكَانُوا بِشُرَكَائِهِمْ كَافِرِينَ. Ularning Allah'a şirik keltirgen narsalardan şafaat qilguvchilar bo'lmaydi. Ular Allah'a şirik keltirgen narsalardan tanıdı. وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ يَوْمَئِذٍ يَتَفَرَّقُونَ. Kıyamet qayim bo'lgan kunda mu'minlar bilan kafirlar bir-biridan ayrıldı. فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَهُمْ فِي رَوْضَةٍ يُحْبَرُونَ. İman etgan ve yaxşı əməllərini qilganlar bağçıda, yani cennetning bağçılarında yayırtılıdı. وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَلِقَاءِ الْآخِرَةِ فَأُولَئِكَ فِي الْعَذَابِ مُحْضَرُونَ. Bizning oyatlarimizni va oxiratdagi muloqotni inkor qilgan va yolg'onga chiqarganlarga kelsak, ular davomliq azobda qoladi. فَسُبْحَانَ اللَّهِ حِينَ تُمْسُونَ وَحِينَ تُصْبِحُونَ. Sizlar oqshomda va attiganda Allohga tasbih aytinglar. وَلَهُ الْحَمْدُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَعَشِيًّا وَحِينَ تُظْهِرُونَ. Osmonlardagi, zimindagi hamd sana, kech va zuhur vaqtlaridagi hamd sanoning hammasi Alloh xosdir. يُخْرِجُ الْحَيَّ مِنَ الْمَيِّتِ وَيُخْرِجُ الْمَيِّتَ مِنَ الْحَيِّ وَيُحْيِي الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا وَكَذَلِكَ تُخْرَجُونَ. Allah cansız nəslərdən canlıq nəslərini çıxırdı. Canlıq nəslərdən cansız nəslərini çıxırdı. Ölgen zeminni terildirdi. Yani qurğaq zeminni ösümliklər bilan kökərtidi. Sizlərmi muşundaq terildirilsizlər. وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَكُم مِّن تُرَابٍ ثُمَّ إِذَا أَنْتُمْ بَشَرٌ تَنْتَشِرُونَ. Allah'ın sizlarni tuproqdan yaratganligi, ondan sizlarning inson bo'lib zaminda tarilib yurishinglar Allah'ın kamali kudretini gösterdiğin alametlerdendir. وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ. Ayallah bilen unsi ülpet elişinler üçün Allah'ın ulanı sizlerinin öz tüpünlerden yaratkanlığı aranlarda yani erhutun arasında mehri muhabbet ornatkanlığı
Allah'ның kamali kudretini köstedigan alametlerdendir. Fikir yürgizdigan kavm üçün şek şübhisiz ki bunun da nurgun ibretler var. وَمِنْ آيَاتِهِ خَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافُ أَلْسِنَتِكُمْ وَأَلْوَانِكُمْ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِلْعَالِمِينَ Allah'ın asmanlarını, zimini yaratkanlığı, tilleringlarning, rengilleringlarning xilma-xil bo'lishi Allah'ın kamal kudretini gösterdiğin alametlerdendir. Bunun da bilimli kişiler için hakikaten nurgun alametler var. وَمِنْ آيَاتِهِ مَنَامُكُمْ بِاللَّيْلِ وَالنَّهَارِ وَابْتِغَاؤُكُمْ مِنْ فَضْلِهِ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَسْمَعُونَ Sizlerinin keçisi ve kündüzü uxlışınla Allah'ın merhametinden talep kılışınla Allah'ın kemal kudretini gösterdiğin alametlerdendir. Şek şübhisiz ki bunun da anlaydıgan kavm için nurgun ibretler var. وَمِنْ آيَاتِهِ يُرِيكُمُ الْبَرْقَ خَوْفًا وَطَمَعًا وَيُنَزِّلُ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون Allah'ın sizlerge çakmakni korkunç ve ümit kılıp köstişi, bulutun yağmur yağdırıp onun bilen ölgen ziminni terildirişi, Allah'ın kemali kudretini gösterdiğin alametlerindendir. Düşüneleydiğin kavm için bunun da şek şübhisiz ki nurgun ibretler var. وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ تَقُومَ السَّمَاءُ وَالْأَرْضُ بِأَمْرِهِ ثُمَّ إِذَا دَعَاكُمْ دَعْوَةً مِنَ الْأَرْضِ إِذَا أَنْتُمْ تَخْرُجُونَ Allah'ın asman ziminni öz emri bilen muallaq turguzuşi Allah'ın kemal kudretini gösterdiğin alametlerdendir. Andın Allah kabirlerde kömülüp yatkan sileni yer astıdan çakırsa derhal çıksılar. وَلَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ كُلٌّ لَهُ قَانِتُونَ Asmanlardaki ve zemindeki hemme Allah'ındır. Yani Allah'ın mülküdür. Allah'ın mahlukatıdır ve Allah'ın tasarrufi astıdır. Hemme Allah'a boysunluğudur. وَهُوَ الَّذِي يَبْدَأُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُهُ وَهُوَ أَهْوَنُ عَلَيْهِ وَلَهُ الْمَثَلُ الْأَعْلَى فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ Məxluqatni dəsləbdə yoxdun bar qılıdığan, andın onu ölgəndin keyin terildirdiğan Allah əni şudur. O, yani məxluqatni terildiriş Allah'a onaydır. Asmanlarda ve ziminde en âli sübət Allah xastır. Allah mutlaq galiptir, hikmet bilen iş qılğıcıdır. ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون Allah sizlerge özünlerden bir misal keltirdi. Biz sizlerge rızık kılıp bergen mal-mülükke kullarınlarının şirik boluşuğa, o vaqtda ularning sizlar bilan barabar boluşuğa, ulardan özleringlar yani azad kişilerden qo'rqqandek
qo'qishga rozimisizlar? Buningga rozi bo'lmagan ekansizlar, maxluqotning Allohga shirik bo'lishiga qanday rozi bo'ldinglar? Tushunadigan qavm uchun oyatlarni mushundaq tafsili bayon qilamiz. بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين. Undaq emas. Yani Allah'a şirik keltirishdə ularning hech qandaq özürüsü yo'q. Özleriga zulm qilganlar bilimsizlikdan nefsi xohishiga ergashdi. Allah gumroh qilgan odamni kim hidoyat qila oladi? Ularga hargiz yordam qilguchi bo'lmaydi. فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Batıl dinlardan burulup İslam diniga, Allah'ның diniga yüzlengen. Allah insanlarni şu din bilen yaratgan. Allah'ның yaratqanida özgürüş bo'lmaydi. Bu to'g'ri dindir. Lekin insonlarning to'lisi bilmaydi. منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. Allah'a tövbe bilen qaytыңlar. Allah'tan qo'rqinglar, namozni ado qilinglar, mushriklardan bo'lmanglar. من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. Sizlar dinda ixtilof qilishib, firqa bo'lib, har firqa o'z dini bilan xo'shallanadiganlardan bo'lmanglar. وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون. İnsanlarga birer ziyan zahmet yetken çağda ular Rabbiga ixlos bilan iltijo qiladi. Ondan Allah ularga rahmetini tetitgan çağda ulardan bir firqa derhal Rabbiga shirik keltirdi. ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. Ular bizning bergan ne'matlarimizga noshukirlik qilib boqsin. Ey mushriklar, dunyo tirikchiligida sizlarga bergan ne'matlarimizdan bahramand bo'linglar. Sizlar fani dunyoning ne'matidan bahramand bo'lganliginglarning oqibatini kelgisida bilasizlar. أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون. Yoki ularning Allohga shirik keltirishning to'g'riliqini so'zlaydigan biror kitob nozil qildikmi? Hargiz mundaq bo'lgani yo'q. وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون. İnsanlarga rahmetni tetissaq, ular buningdan xo'shallanib ketadi. Agar ularga qilmishlari tufaylidan biror ko'ngilsizlik yetsa, derhal ümidsizlanib ketadi. أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. Ular bilmemdi ki Allah xalqan adamning rizqini keng qiladi. Xalqan adamning rizqini tar qiladi. Haqiqatan buningda iymon etadigan qavm uchun Allah'ın kudretini gösterdiğin nurgun alametler var. فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله
وأولئك هم المفلحون. Xish aqribalarga, miskinlarga, mal mülküdün ayrılıp yolda qalğuchiga sila rahim ve yaxşılıqdan tegishlik haqqını bergin. Allah'ның razılıqını gözleydiganlar üçün mundaq qilish yaxşıdır. Eni şula maqsadga erişkichilardir. وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون. Sizler kişilerinin pul meli içinde östürüş için birer pul mal bersanlar Allah'ın dergahida o ösmeydi. Yani kişiler beginimden jiqira qaytursun degan niyet bilen berilgen soğuğunun Allah'ın dergahida savab bulmaydı. Allah'ın razılıqını közlep bergen sadiqanlarga assilep savab berildi. Allahu'llezî halakakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء سبحانه وتعالى عما يشركون. Allah sizlarni yaratdi. Andın sizlarga rizq berdi. Andın sizlarni qabziroq qildi. Andın sizlarni terildirdi. Şerik keltirgenlerinlardan qaysi bu işlarning qaysi birini qila olaydi? Allah paktur. Ularning şerik keltirgen narsalardan olidir. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. İnsanların qıyğan günahları tüpeyliden quruqluqda ve denizde afet yüz berdi. Allah ularni tövbe qilsin deb qilmishlarining bir qismini, yani jazosini ularga tetitdi. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل كان أكثرهم مشركين. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, müşriklarga aytqin ki, yeryüzüde seyir qilinglar, o'tgankilarning oqibatining qandoq bo'lganligiga qaranglar. O'zlariga zulm qilganlarning joylariga qaranglar ki, ularning payg'ambarlarni inkor qilganliklarining oqibati qandoq bo'lgan. Alloh taolo ularning diyorlarini xarob qilib, ularni ibrat olg'uvchilar uchun ibrat qildi. Ularning to'lisi mushrik edi. فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله يومئذ يصدعون. Allah terpeden keladigan, qarshi to'g'ili bo'lmaydigan kun, ya'ni qiyomat kelishdan ilgari to'g'ri diniga yuzlangan. Bu kunda ularning bir firqasi jannatga, bir firqasi jahannamga ayriladi. من كفر فعليه كفره ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون. Kimiki kafir bo'lsa, davzaqda abadiy qilib kufrining jazosini o'zi tortadi. Kimlarki yaxshi amal qilsa, o'zlari uchun oxiratda joy rastlaydi. ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله إنه لا يحب الكافرين. Allah iman etgan ve yaxshi amallarni qilganlarni marhamatidan mukofotlaydi. Allah haqiqatan kafirlarni yaxshi ko'rmaydi. ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات
وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. Allah'ның sizlarga o'zining rahmatini tetitish uchun amri bo'yicha kemalarni dengizdan mangdirish uchun o'zining marhamatidan tilishinglar uchun shukr qilishinglar uchun shamollarni yomg'ir bilan xush xabar bergich qilib avatishi Allah'ның kamal qudratini ko'rsatadigan alomatlardandir. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ رُسُلًا إِلَى قَوْمِهِمْ فَجَاءُوهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, şübhisiz ki senden ilgiri nurgun peygamberlerini kavmige evettik. O peygamberler ulağa özlerinin rast peygamberliklerini ispatlaydıgan nurgun roşen mücizlerini ilip geldi. Ula mücizlerini inkar kılıp asilik kıldı. Asilik kıygallarını cazaladık. Müminlerge yardım kılış bizge tegişlik oldu. الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون. Allah şamallarını evetip bulutunu qozgaydı. Andın onu asmanda xalığını boyunca taqtıdı. Gahi onu tarqaq parçalağı bölüdü. Şunun bilen yağmurning bulutning arasından tushayotganligini ko'rsan. Allah yağmurni xalagan bandalarning ustiga yog'dirgan chaqda ular darhol xo'shal bo'lib ketadi. وَإِنْ كَانُوا مِنْ قَبْلِ أَنْ يُنَزَّلَ عَلَيْهِمْ مِنْ قَبْلِهِ لَمُبْلِسِينَ. Halbuki ular yağmur yığışdan burun haqiqatan ümitsizlanib ketgan edi. فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. Allah'ның rahmetinin neticeleri qarğın ki o zeminni ölgenden keyin qandaq terildirdi. Şübhisiz ki Allah hakikaten ölüklerini terildirgüçüdür. Allah hemme nersige qadirdir. وَلَئِنْ أَرْسَلْنَا رِيحًا فَرَأَوْهُ مُصْفَرًّا لَظَلُّوا مِنْ بَعْدِهِ يَكْفُرُونَ. Eğer biz ziraatke ziyanlık şamalını evetsek, ula şamalının tesirinden ziraatının sargıyıp ketkenlikini köse, şunun keyin ula Allah'ın ilgirki nimetlerine küfürlük kılıdı. فَإِنَّكَ لَا تُسْمِعُ الْمَوْتَى وَلَا تُسْمِعُ الصُّمَّ الدُّعَاءَ إِذَا وَلَّوْا مُدْبِرِينَ. Şübhisiz ki sen ölüklerge sözünü anlatalmaysan. Arkısı qarab yüz örgen gaslağımı çaqırqını anlatalmaysan. وَمَا أَنْتَ بِهَادِ الْعُمْيِ عَنْ ضَلَالَتِهِمْ إِنْ تُسْمِعُ إِلَّا مَنْ يُؤْمِنُ بِآيَاتِنَا فَهُمْ مُسْلِمُونَ. Korlanımı gumraqlıqdan qutquzup toğru yolga salalmaysan. Sen faqat bizning oyatlarimizga iymon etadiganlarga anlata alaysan. Ular musulmonlardir.
الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. Allah sizlarni ojiz yaratdi. Ondan sizlarni ojizlikdan kuchli qildi. Ondan sizlarni kuchlikdan ojiz qildi va sizlarga xayrlikni yetkazdi. Allah nimani xolisa shuni yaratdi. U hammani bilguchidir, hammaga qodirdir. وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ يُقْسِمُ الْمُجْرِمُونَ مَا لَبِثُوا غَيْرَ سَاعَةٍ كَذَلِكَ كَانُوا يُؤْفَكُونَ. Qiyomat qoyim bo'lgan kunda mushriklar dunyoda faqat ozgina vaqt turganligiga qasam qiladi. Ular dunyodagi chaqlardimi mushundaq yolg'onchilik qiladi. وَقَالَ الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ وَالْإِيمَانَ لَقَدْ لَبِثْتُمْ فِي كِتَابِ اللَّهِ إِلَى يَوْمِ الْبَعْثِ فَهَذَا يَوْمُ الْبَعْثِ وَلَكِنَّكُمْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. İlmi ba, imanı ba adamlar etti. Sizler Allah'ın takdiri boyunca dünyada ve kabirlerde kıyamet günü geçe kaldınlar. Mana bu kıyamet günüdür. Lekin sizler bilmeydinler. Yani kıyametinin haklıkiga işenmeydinler. فَيَوْمَئِذٍ لَا يَنْفَعُ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مَعْذِرَتُهُمْ وَلَا هُمْ يُسْتَعْتَبُونَ. Bu günde zalimlarning özrüsünün paydası bulmaydı. Ularning tövbe qilishi ya itaat qilishi bilan Allah'ını razı qilishimi talep kılınmaydı. وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ وَلَئِنْ جِئْتَهُمْ بِآيَةٍ لَيَقُولَنَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا إِنْ أَنْتُمْ إِلَّا مُبْطِلُونَ. Şek şübhisiz ki bu Kur'an'da kişilerge türlük misallarını bayan kıldık. Eğer sen ulağa Kur'an ayetlerden birer ayetini keltirsen, kafirlar dilleri kasavetleşip ketkenlikten çokum eytidu ki, sizler fakat yalgancılar sizler. كَذَٰلِكَ يَطْبَعُ اللّٰهُ عَلَى قُلُوبِ الَّذ۪ينَ لَا يَعْلَمُونَ. Bilmeydiğanlarının dillerini muşundak piçetleyimiz. فَاصْبِرْ إِنَّ وَعْدَ اللّٰهِ حَقٌّ وَلَا يَسْتَخِفَّنَّكَ الَّذ۪ينَ لَا يُوقِنُونَ. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sabır qilgin. Allah'ın sana nusret ata qilish ve dinini üstünlükke ega qilish va'dasi haqiqatan haqdir. Ahiretke iman etmaydiganlar seni boşaştırıp koymusun.